Tanınmış ağabey. Sen ne dersin Sungur? Yaralandığımda Ertuğrul onu Noyan'ın elinden aldı. Getirip bana verdi. Mühür heybenin içindeydi. Ben de geldim, heybeyi yastığımın altına sakladım. Neler oluyor ana? Beyin otağından kim girer de devlet sırrını çalar? Dahası bu mührün sırrını kim bilir? Noyan'la bağı olan biri. Demek ki bize ihanet edenlerin kökü hala kurumamış ana. Otağımıza kadar elleri uzanmış. Bunu yapanı bir bulursam kendi ellerimle öldüreceğim. İbret alem için. Cesedini obanın ortasına asıp aylarca indirmeyeceğim. Noyan'ın istediği yere varıp Selcan'ı ondan alacağım. Onu da geberteceğim, bir tek bunu bilirim. Mühür olmadan oraya gidemezsin ağabey. Sungur, Allah aşkına de hele kardeşim, ne bu mühür? Selamünaleyküm. Ve aleykümselam beyim. Hoş geldiniz beyim. Hoş bulduk. Baygın mıdır hala? Baygındır beyim. Baygındır lakin iyi olacak inşallah. İnşallah. O vakit sana bir şey danışmak isteriz beyim. Buyurun beyim. Bize bir mühür lazımdır. Yapabilir misin? Oğuz Kağan'ın mührü. Yapayım da görmem lazım. Görmeden yapamam beyim. Artuk Bey, mühür kayıp. Ben çizebilirim mührü. Hay yaşa beyim. Gel sen buyur. Sen mührü çiz. Buyur. Hoş geldin Gökçen. Hoş bulduk beyim. Dün geceden beri gözüme uyku girmedi. Ablama bir şey olursa ben kahrolurum. Her şeye rağmen o benim ablam. Tuğtekin. Yalvarırım ablamın kurtulmasına yardımcı ol. Gündoğdu abimi yalnız koyma. Yalvarırım. Her şeyin hayırlısı Gökçen. Her şeyin hayırlısı. Evelallah ben bunu yarına hazır ederim beyim. İnşallah. İnşallah.